Maka jih beu taibadat, tajak u seumeujid beu, karena pruet tanyoe ka peunoh ngon riba. Tapike gob watèe azan ka peunoh di seumeujid tanyoe. Brat bak tabeudôh, brat bak tajak, brat. Pane teuma? Karena kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Tiep-tiep pruet, tiep-tiep daging nyang ka dipeunuhi deungon ata-ata nyang hareuem, neuraka leubeh aula. Maka deungon le tapajoh ata nyang hareuem lé geutanyoe, jadi tuboh geutanyoe nyoe ilakèe keu neuraka Jahannam. Maka adak ipaksa lé ureueng untuk jak peubuet amal keubaikan brat, geuhon, kon teumpat droe teuh sabab. Nyang keu hati-hati, maka teutap geuyue jaga phon dan mulai aneuk miet. Geutanyoe ureueng chik nyang tapuwoe hareuta teutap harus beuna-beuna tajaga makanan nyoe beu makanan nyang halal. Ya, walaupun dit keudeh. Sabab meunyoe ka tabi manyak kon makanan nyang hareuem, tanyoe pih pajoh makanan nyang hareuem, nyan watèe taarahkan keupada keubaikan brat. Karena pakon? Tuboh jih lakèe keu neuraka Jahannam.